this one I'm going to do on the Ghaeilge, seoid, luachmhar agus cuid gcultúr, so that you know how all the words should sound. Pictiúr a hain. Feicimid Seán agus Máire taobh amach de Sraith Pictiúr i lár na cathrach. Dar le fógra atá ar crocha ar an doras, tá slad bharga na cásca ar siúl faoi láthair. Tá áthas an domhain ar fógra as Ghaeilge a fháil. An sin, socraíonn siad iarracht a dhéanamh an Ghaeilge a chur chun cín iad féin. I bhí an tupa, feicimid bosca ceoil, bábharán, concertín agus chláirseach. Pictiúr a dó. An seo, feicimid Seán agus Máire ina suí os cór an riomhre. Tá sé socracha acu dul go dtí an Ghaeltacht chuna cuid Ghaeilge labhartha a dheabhsú. Feicimid iad ag learg eolais faoi chóirsaí Ghaeilge ar Facebook. Pictiúr a trí. Ní fada go bhfuil tros go dtí an spidéal eagracha acu. Búlann siad le daoine nua ann agus tá an deis acu a cuid Ghaeilge a chleachta. Buinneann siad tainmh agus tarbha as na himachtaí éagsúla sa spidéal. Céilethe san oíche agus cluichí eadfeile ar an trá ire an lé. Tá an rion ag scoilte na gluach agus churann an dá aimsir go mór leis an saoire. Pictiúr a 4. Meán fómhar tá ann agus tá Seán agus Máire ar eisir scoil tar éis na léitheanta saoire. Beirtíonn siad agus cúpla cara leo ciorcail cainte agrú ag amlóin. Feicimid iad do món córá as Ghaeilge le chéile. Leasúntaach an ráirce. Pictiúr a 5. Sa pictiúr seo feicimid Máire ag éisteach le clár ar radio na Ghaeltachta. Tá an app íoslódálacha aici ar a iPhone agus buinneann sé an tainmhas. An sin, feicimid Seán agus Máire ar a sábhíonn só os cór na telefíse ag buin suilt as ceann na chláracha úntacha ar TG4. Pictiúr a 6. Sa pictiúr deireanach feicimid Seán agus Máire i dteannta ionna dí ó chonradh na Ghaeilge. Tá an bhean ag brunne gradim ortha as 8 na 10 oibre atá déanta cá an Ghaeilge an airtú, a chaomhnú agus a chur chun cín sa cheantar agus ar scoil. Tá siad an bhródúil asta féin.